ХӀанз вай Ӏохайшараш доккхий совгӀаташ да АллахӀа вайна денна. Боккха маьл долаш дола хӀамаш да АллахӀа вайна денна. Из массадола дика хӀамаш вай хьадича, из мел дола хӀамаш вай хьадича, укхаза вай мел дийца болаш бола маьл боацаш виса йиш я саг аьлча, виса йиш я, тӀаккха вар. Цхьа бусалба саг виса йиш я, нагахьа санна из, вай цӀи хьоахавар, из муфлис малав аьнна Даьла Элчано хаьттар. Нагахьа санна из дӀакхелхе, бусалба наха зе даь волаш, бусалба наьха цӀий мохк яь волаш, чов яь волаш, яппар яь волаш, сардам баьха волаш, бусалба наьха гаргало тийда волаш, бусалба наьха хьакъ диа волаш, ший тӀаоттаваьча метте ший доал де дезаш наха доал ца деш, цар хьакъ диа из вале, лоацца аьлча, бусалба наьха хьакъ хьаьча волаш, меттаца даьча зуламца дале, рузкъа царна дӀадала дезар дӀа ца даларца дале, е царга хьадаьккхарца дале а, мичадаза бусалба наьха хьакъ шийх хьаьча венна волаш вола саг, укх мел волча маьлах воаллаш ва къематдийнахьа, Даьла Элчано муфлис хургва цох аьнна. Уж нах, дийна волаш, цу къинтӀера баьха из дӀакхалхе, цар хьакъ дӀаденна из дӀакхалхе, Дала гечду цунна. Уж нах из хьакъ тӀа доаллаш къематдийнахьа цар из дӀадийхе, из кхал вале, веннар маӀа вале башха вац. Уж нах тӀавахар ба цунна, Дала цу нахацара хьа хӀама дӀанийсдаь Даьлача мара, аз хьона гечдац аьнна, Дала вутаргва из, цул тӀехьагӀа цу наха маьл дӀабала безам ма ба цунна, ший из миссел вайна хьабенна болаш бола маьл. Къахьийга цо маьл дий, ший баген доал ца дара, ший оамалашта доал ца дара, ший курал, ший сонтал, ший хьагӀ бахьанца, ший магӀи, ший кхыдолаш дола ший ваьхий хилар, таро хилар, уж мел дола хӀамаш бахьанца, из миссел бола ший маьлах воалл из, цу мискача наха, ший зулам деча наха из дӀабала безаш ва из. Цхьа из ба къематдийнахьа, е мел долаш боккхача маьлах варгвар. Цудухьа вай лорадала деза бусалба наьха хьакъ, Даьла гарга чӀоагӀа лоархӀаме да. Бусалба сага дог ца дохаде, ворхӀазза хьашт ца дохаде мегаргда аьнна, Даьла деза даь долаш дола хьашт, Дала цӀа лоархӀаш дола хьашт, эггара деза дола маьждиг ворхӀазза дохаде мегаргда аьнна, 100000 маьл болаш ший чухь Даьла ламаз иштта деза йолаш дола моттиг дохаде мегаргда аьнна, цхьа бусалба сага дог ца дохаде. Из вай лорадала дезаш хӀама. ШоллагӀдар, ший цӀен-даьна мутӀахьа йоацаш йолаш йола цӀен-нана цу маьлах яла йиш йолаш я. Цо укхаза миссел маьл баьккха вале, ший сесага кхоачаш де дезаш дола декхар ший цӀен-даьна кхоачаш ца деш, цу оагӀорахьа цӀен-да къинтӀера ца воалаш дӀакхалха йола цӀен-нана цу хӀамах йоаллаш я, хӀана аьлча из цӀен-да къинтӀера ваьлча мара никъ хьа ца бел. И кхоалагӀвар, Даьла Элчано бийнача нийсача наькъа тӀара ваьнна, ларагӀа ваьнна, керда гучадаьннача хӀамашта тӀехьа ваьнна волаш вола саг ва, керда гучадаьккха долаш дола хӀама дий, цунна тӀехьа ваьнна волаш вола саг ва. МубтадиӀ оал цох, бидӀатан ахӀл оал цох, ахӀлул бидӀа. Цун иман мавкъуфун соцадаьд АллахӀа, цу наькъа тӀара из бакъваьнна, нийсача наькъа тӀара ваьлча мара, Дала цун иман къоабалдаь дӀа ца эцаш, цо мел еш йола Ӏамал юхатеха соцаяь латташ я, цун из цу наькъа тӀара бакъваьнна, из тоба де, нийсача наькъа тӀара дӀакхалхе, цо мел йола Ӏамал къоабалъеш я, цун иман къоабалъеш я, ца вале, цун иман юхатеха да, соцадаь да аьнна. Из фу яхар да аьлча, Даьла Элчано ше дӀакхалхача хана аьннад, аз ер шоана юхайоалаш дола дин лораде дезаш да шоана шо, аьнна, асхьабаша. ШайтӀа моаршал йоккха я шоана, шайтӀа говза да шоана. Укх аз шоана битача наькъан йисте гӀолла тара долаш, ах бакъ долаш, ах харц долаш наькъаш гучадоахаш да шоана шайтӀо. Цу наькъашта тӀехьа гуллуш нах тулларгба шоана, ма гуллаш цу наькъа тӀа, аьннад вайга Пайхамара ший асхьабашка хьадаь васкет да, вайга хьакхаьча васкет да. Керда долаш дола хӀама дегӀамаш дукха деза шоана, деза ма дезий вайна дукха. Тахан масала керда барт тхоса хет вайна. Керда цхьа совгӀат долча тхоса хет вайна. Берахьа керда хӀама чуяхьача тхоса хет вайна. Керда машен вайна лой тхоса хет вайна. Керда цӀа тхоса хет вайна. Керда мел дола, керда яа хӀама тхоса хет вайна. Керда мел дола хӀама сага оамала дезаш да. Керда хӀама дезаш да. Из санна динагахьа гучадаьккха керда хӀама саго ах хьаэцаш да. Даьла къахетамца вай тахан, вай къам, вай Даькъастен чу бахаш ба, вайнах къаьстта Дала дика товфикъ денна, Дала дика лорадаьд вай цу керда хӀамах, цу зуламца чудаьнна дац вай. Вай мехка мел латташ дола маьждиг, вай мехка муфти пурмис дӀа мел латтаваь вола имам бусалба наха тийшаболх беш вац, из харц наькъа тӀа а бийха, кхоана къематдийнахьа царна хьалхашка юха аьтта-аьттаваь отта везаш цхьа имам вац вай, бусалба нах харц наькъа тӀа бийха. Вай бусалба нах тӀавийхаш мел болаш бола никъ Пайхамарга хьабоагӀаш ба, Пайхамара салафашта бита никъ ба из, ераш бий аьнна Пайхамара салафашта. Аз кхебаьраш а, во цар кхебаьраш а, цунна тӀехьа боагӀараш а, эггара дикагӀа бола нах ба шоана, дин дай ераш ба шоана, ара дин хьаэцаш аьнна. Царгара хьаийца дин да вай тахан кхайкадаьр. Вай из хьа ца эце, вай мел деча Ӏибадатах, вай хӀанз мел дийцача маьлах дергда вай. Амма бакъда вай из никъ цигара хьаэце, масала, тахан вай мел деш дола ламаз, мишта де деза ламаз? Вай имам дӀа мел дехаш долаш дола ламаз, имам ШафиӀийгара хьадоагӀаш да вай цу мара. Из мала хиннав? Салаф хиннав из. Даьла Элчано кхаъ баьккха саг ва. Лара, бух болаш да вайна дӀа мел кхайкар: ламаз, марха, закат, хьаьрам, хьарам, тезет дар, саг дӀаволлар дар. Вай хьанал леладер дола хӀама бух болаш, лар йолаш, оаш малаш валлалц Ӏийвар аьлча, имам вар аьнна шун дӀаала йиш йолаш, имам мичара ийцадар аьлча, лара хьабоагӀаш, имам ШафиӀий лара хьабоагӀаш Ӏаламнаха ийцадар оаха, Везан Даьла. Имама дӀаала йиш йолаш, имам ШафиӀий ший жоп дала низ болаш, ший заман чухь оагӀув яь волаш, Ӏалам саг хинна волаш, иштта вай хьадоагӀаш дола, вай мел долаш дола Ӏибадат. Вай ламаз эцар иштта, марха да, деррига иштта вай бух болаш да. Амма бакъда цу тӀара саг вале, ший бехк воагӀаш ва. Амма бакъда цу сага, цу наькъа тӀара духьал имамас хьехам баь нах харцача наькъа тӀабехе, из имам ший юкъе харц вахийтаргва. Уж нах харцача хӀаман тӀехьа балара къематдийнахьа зене хургба. ХӀана аьлча, малагӀча наькъа шоаш тӀабеха наха ха деза. Бух болаш хьалнар ӀобоагӀаш никъ ба из, кер гучабаьнна никъ ба из. Тахан вайна хов, вай мехка къаьнара хьадоагӀаш никъ фуд хов вайна, бух болаш кер гучадаьнна, тӀехьа итт-пхийтта гучадаьнна фуд хов вайна. Хьаькъал мел долчун. Хьаькъал доацачун из ший зе да, ший бехк ба. Вай тахан мел леладеш долаш дола Даьла догӀа, вай да баш кхо букъ мара бусалба дин: имани, ислами, ихсани. Вай Даьлах тешар диъ мазхӀабаца хьадоагӀаш да. Вай уммат, пайхамара уммат, салафий зама дӀаяьннача денз, укх лаьтта тӀа мел даьгӀа пайхамара лара дола уммат диъ мазхӀаби, цу чухь нах хиннаб. Е хьанафий мазхӀаба заман чухь баьха нах болаш, Даьла Элчано кхаъ баьккхача къоабалдаь, лара ба, бух болаш да хьадувцар. Пайхамара лара ба да дӀакхайкадар аьнна къоабалваь, виъ саг ва из, цар тӀера, цар диъ никъ къоабалбаь ба. ТӀаккха хьаькъал дола саго шийна тешам ялар хьаэца деза. Кер гучадаьнначун тешал даь саг вац, из къоабалдаь саг вац, пайхамара цунна даь тешал да. Амма вай ер вай вувцаш бола биъ никъ вай, пайхамара уммат деррига цу биъ наькъа чу хиннаб, тешал даь да, чӀоагӀа даь да, укх 1400 шера пайхамара уммато харц ца деш хьабена никъ ба уж, царех цхьа никъ ШафиӀий бар вайга кхаьчаб, цу наькъа тӀа латташ вай да, бух болаш лара. Иштта тешаш да вай, иштта Ӏибадаташ да вай, иштта тӀарикъат да вайгара доагӀар. Имам Джунайд ал-Багдади. Салафаш, Даьла Элчано кхаъ баьккхачарех салаф яхаш вола саг ва, имам ШафиӀий, Хьанбали, цу диъ мазхӀабо къоабалваь саг ва, цо хьавена вола никъ вай гучабаьккха бац, вайна дагабийха бац, вай тахан юкъе даьккха цхьа хӀама дац, вай малаш да хӀама юкъе дац. Вайна хьахьийхад, мичара хьахьийхад, хьажа йиш йолаш да, тахка йиш йолаш да. Вайга хьакхаьчар да, тӀарикъата болх бар, ламаза болх бар, Даьлах тешара болх бар, кхоъ хьалла лар йолаш ӀобоагӀаш да. Салафашкара ӀобоагӀаш да. Цу тӀара ваьннар ший бехк воагӀаш да. Цу тӀара аз шуга довла йоахе, шо довла бокъо йолаш дац. ХӀама дац хьалха, аз керда хӀама шуга тӀадехе, мичара деана хьона из керда хӀама, мала хьада, мичара хьаийцад хьа из. Ала дезаш да шо, кхийттар даьнна да шо, хоаттам оттадолаш да шо. Амма тахан аз дӀадувцар имам ШафиӀийс, Хьанафийс, Хьанбалийс, Маликийс къоабалдаь, 400 шера дерригаш пайхамара уммат. Цу наькъа мара хиннадац шун пайхамара уммат. Цу наькъа доацар галбаьнна уммат боахаш да, галбаьнна нах оал царах, ахарун бидӀат оал царах, бидӀатул ахлу оал царах. Цу диъ наькъа уж беце. Тешар иштта хила деза, тӀарикъат иштта хила деза, шариӀат иштта хила деза. Цу биъ наькъа чу хьадоагӀаш хила деза. ТӀаккха сенна деза вайна харцдар, сенна деза вайна къематдийнахьа зене вайна хургдолаш дола хӀама? Дика деций тешаме дар, дика деций бух болаш дар, дика деций 400 шера къоабалдаь латташ дар? Тахан керда гучадаьнна, вайна сенах хов из керда дар, мичара деана хац шоана, хьанна деана хац шоана, цун да ва хац шоана, къамаьл хьадувцар ва цун да, из венна дӀаваьлча, цу наькъа да ма оттаргва хац шоана. Со венна дӀаваьлча, аз дӀакхайкабеча наькъа кхывола имам оттаргва, хӀана аьлча аз сайгара вӀашагӀделла никъ бац ер. Со дунен чу валла, со хӀукмий хала, 400 шера хьалха хьаоттадаь латташ никъ ба. Салафаш. Тахан вайга хьакхаьчар, алхьамдулиллахӀ, вай Далла хоастам бу. Цу наькъа тӀа вай латташ, Далла вай хоастам бу. Из никъ дӀакхайкадеш вай мел вола имам вола, вай мел волча имама кхыдар дӀакхайкадеш, шо дерригаш галдаргда. Къематдийнахьа уж мел вола имам юкъе аьлча оттаргва шоана хьалха, шо а декъаза хургда. Шо а декъаза хургда, кхиттар мел ваьннар ший уйла е йиш я. А вай хоатт имам галвала йиш еций, имам галвала йиш я. Амма бакъда мичара доагӀа хьашт дувцар? Хьанегара доагӀар да из? Тахан гучадаьнна хӀама да из? Е вай тӀехьашкара хьа а доагӀа, хьалла 400 шу истори йолаш хӀама да из? Из хьажа хьаькъал деций аьнна хоаттаргда къематдийнахьа. КхоалагӀа имама бехк хила тарлу, дийшача наьха бехк. Имам дац, имам ва цу юкъе дийша ма ва саги. Цу дийшача наха уж нах галбоахаш, цу шайтӀо гучабаьккхача, укх бакъдолчун тара болаш, цхьабола хӀамаш бакъдолаш, харц долаш, керда наькъа цу дийшача наха уж тӀабехе, цу дийшача наха иша боху цу наха. Кхоана юкъе аьлча оттаргва из ше, мичара бигар Ӏа е нах, мичара денадар Ӏа дувцаш дар, мел Заман чухь даьха хӀама дар Ӏа царга кхайкадаьр, малагӀча имамаша, малагӀча дийшача могале хӀама дар Ӏа царга кхайкадаьр аьнна хоаттар долаш да тхога хьаьрниг. Сайна хов цу дахча айса дӀадувцар мичара дийна да хов, аз вӀашагӀделла дац, тахан заман чухь бусалба наха вӀашагӀделла дац, е имамаша вӀашагӀделла дац. 14 шера бокъо болаш, Ӏалам нах болаш, салафаш могадаь, салафаша дӀаоттадаь хӀама да, Дала пайхамарга хьаьлтар салафаш яхар хьаэцаш, лар йолаш хьадоагӀаш да. Аз ларахь доагӀар пайда дац, оаха оалаш яхар оаш, шо тувладеннад. Шо тувладеннад. Мичара эцаш оаш из, оаш лар йолаш хьадаа дезаш хӀама йоах, Даьла Элчано, лар йолаш да шоана. Цудухьа аз дӀадувцар лар йолаш да, вай мехка волча имамо дӀадувцар да. А шун декхар фуд? Уйла е, уйла е, шоашта фу дувц ха, шоай малагӀча наькъа тӀадекъа ха, шоай мичара кхоачаргда ха, къематдийнахьа оаш мел кӀалоттаргва ха. Имам воацар шун кӀалоттаде саг вац шоана. ХӀана аьлча цудухьа белгало беш ба шариӀата имамаш, Даьла Элчан белгало ший заман чухь. Цу тӀа болаш, белгало царга хьадехар болаш ба нах. Цу имамашка мичара лаьттар оаш нах, малагӀча наькъа баьхар оаш. Ӏуйла доаржаде ваха Ӏуйла, цунна из Ӏуйла хоатташ санна хоаттар болаш ба. Цудухьа теркам лацаш хӀамаца Веза хинна волча Дала даькъала долда вай, хӀанзалца Дала даькъала долда вай, хӀанз иштта чакхдоахалда вай. والحمد لله رب العالمين.